ase ensema ya building and civil engineering nkwegeli bale plumbing, masonry, carpentry and joinery, building technology, civil engineering na we go water engineering. Ase ensema ya computing and informatics nkwegeli bale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na we go na network system administration. Ase ensema ya electrical and electronic engineering nkwegeli bale electrical installation na we go electrical engineering. Ase ensema ya cosmetology nkwegeli bale hairdressing we go mbabwate fashion design. Ase hospitality and tourism nkwegeli bale food production yani cookery na we go food and beverage production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school ya class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagara boniga se Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ubundi cyonsi. Abana ngwakano bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye go bali loan cyo gosoma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana nkwaye wale kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia ko menye school urendagera na gwakane se nyumba komenya egento kende abana nkwaye go bali constituency bursaries and even county government bursaries ejio applications chirororo n'ababunge unabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Kilivu Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri ngo mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba wekawe basari in full inta abana baito January nitekinega endereta abana bali bakoso school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase school yiga kose obakirisi ni gutras kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Umonchwa umurigereria ni ngo kwarigania emaragoba ya bono ekeonga chinsainye tusangamo naye bunabereka wateka kuru iminitsuko yorogongo rwagusi na mangera kwariganirie anane chinga kiechiga abantu bagendete kweroberia bakorire gucingire suguku barange kwarigania omwako muyekeretekerete amatuko abere sariki cyarero ne 29 mutinye 12 omwako yoga wechiri 25 eliane nkoro kwa dipo na sanya asanse muye bimanyerero ngo tukubatirana na Wilson Makoli yokonekyanga kwa nyorya senchira yebimanyerero kenda amona intwe go ikomoryo tusange tumanyana ryalia na kwariganira singenchi yali tukeli Gochaka kurwase county ya Kisii nigo abarundia baborigwe ko maiso chipara anene chinga ki echiga embule nyinge yachakire kwene kiwa chinsemo aho anene meyorogongo rwagusi uko na imeyo mochiobo songo nigo gati yabateneri bechigali aho baboririe abantere bakonyora libagali abene liyo konyora omutimoko kubatekana abange ni ngo bagendete ko korimba sukana sichipara korengana no moroso no bego chitoro ingana bakonire ngana bere biya banyole chinga kicho gutumuka eliyo goturia magima yabange okwa na chinga kicho omubatani asesekte yabosombi meyo mu chibosongo aserieta Rogers Muturi nigo a umurobiri yego koboko ngoteba na bere biya abantere bakoba maiso eliyo goturia magima yabange anene mbasukana ya berega korekana chinga kichiga chemejega Yesu kuku Embura
chitema cheto balimo kugenda kigali abantu bamutatu uko basaba mugenda kigali mora nande kwibule kwarasire tumuka kara kwatumukire agara oili baga abantu beto baramu bikose kara ko beto liko gende gali ko korosete okuno kutaka accident aba traffic weto bakanyenge mamata mukulire likigali ese sababu umusimu oyo kuno oreiga okwata mwana manga ine tisa namba 2 abantu beto mbaro Nairobi nane mpaka nteko sabiri gastra era kama uko na kigali kiri mu maite kirungi cyeto kaiga kachiyelire because abantu abatoye baito bagusike gamba maite pa naende nonyina abantu aba Nairobi bakire batoye ba Nairobi kiba kagenda kigali turiko bakana lakini bagenda kigali asenjere ngiya because kanyaro montage te December naende mpaka December nali agocha kusiba eyiye takeire akaro montako agende gali asenjere ngiya because baibire pa ekyo moiso usiga igara asia chakire kuruga busi aba pili baito mutu yachinga kichingoro kwa chire gari ubo mongora obango ogenda sasa baba kwa nyaro montago cha ara bwite gari atate ko gasa ngairu nero anya kotate kwandi sabali boka mapema moya magori magori ga busitara menda sasa abantu bamanda sibakali ko atirende mutu expected dinga abantu betongoja gari ande kemoroje school business mu tuka ikatali nge maholi yako cha komanda mona because abantu ne school business bakoliye ande ne bana boyiko abantu babwato bule miru Kenya moroje mu nato bwato bule ntebye ama drivers baito veji para cheito cha Kenya enga kibune yenko nyorule kigali ne kinyinge kire kibara cheito nyo kibara jitu cyabire kinke kuba kigali tobwate lakini ngosaba abagendi abe kigali cheito mobe ki driver cy'abantu bozi asepara mugende utaratibu mutige ko overlap nande ntebye drivers onye kwarosire don't overwork yourself yego kwa fatigue yagera kwarosire kwanyoro kwa kosiri achalinchira yeko ya umisira abantu baito abarai nigo babuligwe anene kubwatesia chikanisa asogo chiagacha ingana bagotebanga nigo yarorekanire koreta obworo gati yabobwatani kuchiase chikanisa muna enjireye mo yokubasira na kororobya anine abokoreri bwa Nyasaye asichinchira chiwonerete nabogo anana sokubasira asabana baruro kubolia ekigancha gya CDF konyora libaga anene liyokubekemiro yechikanisa asokubasira bunemiro biliende yamagendero chinsemo ao ukwana chinga kicho omwana siasa Richard Ayore nigobono abolire abasae koesokia na kokora chinchira chingia asamagenderero nabo kubolia bayibuli koba maisona kwero bya buya asokwaligania umwaka 2026 nabo kwonekya ngabana bachira se chiskuru ekyagera atebirenga obotakani ngo barasire kurwase chinga kyabana baragenda se chiskuru muri ko tupurika pokara ningatwarana ya roboti urukurase county ya Nyamira ukwana chinga gichogosira chikanisa aho ime yebunga ya North Mogrango wanasiasa yiga sereta Richard Ayore nigalire iranga natkunyara kobaga guchisira chikanisa unayaharenge kirenga kya chinga ki harenge kobolya chikura asentundeli haitete ngana yaba yabete ntwirite chikura asingito bwateri yanda ririo gokonya no moyo bwo gokonya nigore bado tukorete gentuki turegaiga ikorero ngwe tuturi chikanisa gweta abantu barwite okuburi ngaba tubakonye abali batwete tuanyoreta manganabo rero ngwe tuturi chikanisa cyo tonga tumekina twabakonyire okonywa irindi chikanisa cyagachwe cyara gendo tutagengeringa emechange ekeane asichikanisa irinda abantu banyasaye baje basasime ikiagara abantu abanga batamira kuri chikanisa cy'emechango bono itobwa nyasaye otokonyire tiga tokore gentuki twaga chikanisa ikichiere inda abantu baje basasime naende turuwane chikanisa tw'icumutwe samatukare mutwe n'ichikanisa cy'CDF CDF irinde chikanisa kinyore asichigosasi ukwana bwego niga singire na batabuna nigo chikanisa kigwoneta kobeko nseje kiganja kirigya CDF nejire yemo yokoroisha magacho indokera segeta abantu abange kuikirana ahase chikanisa ekerenge kiane ngeringa toko genda parliament turuanere chikanisa
na chinyore ekego kya CDF kurwa se government bono ndiko tokana kubolia abantu abarayi bawocha se sana abantu boche skande gusasima ndiko toko basa bakole michango CDF yarwewa ni chikanisa cyagachwe batiko kurwe michango niko bwegagendera ko bagakuria eiranga niko haratkunyara ko bagakuru botaka kurwa se binyorime asaba segetire bali abo konyora wense wesokya eli wanyara ko bagusirwa munabarayi unenchireyemo yogukuru botaka kurwase ebinyorime asasegetira abo bali basomya abana babo chiskungo sponsor abana more than 300 kero mwaka bali bakolete bwira kimba tari kwenyara ko batori kibesa bagenda chisku youth ya bange bakore chisku bali isiko kote amatorito bali giri chingira na ubanya bakolete banyore chigasi no na bali taire patai konyora retirement cha endo ne binge nda kwanda sere moranje sabera abana baino kyambare baje gukora matemu tu abasabiri abayibuli ke moranje mwana oneta basikutigara isiko no uri tari kwenyara tema riyo ndago konyo mwana wagende skulu kyara abana bayichiskuru nabora ibeto bamambi nigati y'abakristo abagabanyara ko bakonyora gusiro niko bamwiranire ngambi yamuno asoko genda gusira enyumba yo munene kento bogo babulde barayibande kwega omulyo yiga unenchira yemo yogukinya chikanisa teba Mheshimiwa Richard Ayori biyamono nande biyamono yasawo itaba seni asenchira abene abana ba yoro minto mwerure bakonye kanise yeito konya watu asinyiru ngana kitoko konya atubwereire Mheshimiwa ile yarengi manifesto yaye kirango buri chikiro 2022 na in fact ase kanisa ya Mcentro imetimia leo sababu kupea kanisa chibese more than 7 million aina mangana maya in fact Mheshimiwa seniwe naende wendu toto kita abantu bawate vision vision ekokonya chikanisa ekokonya chisukuru naende abuna bantu tubwento kupaki behind elinde emirimo egendere yasako kwacho kwaye uburayo nyasawo korwa naende naintu balito kubokaneti ukatokora masabo elinde uyawa borokana kuripotiri gitaseni kya wanchite kya gatembe kuroiga imeye bunga ya North Mogrango imeye county ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp okara ase county ya Nyamira egati yabamenyikuru ase county eyo nigo bano besokire na gukwanira igoro ya ujumi na kunga kubugima ase batebirenga negento kia batangire kegima asokwegendereria chinchira ao anena asobo tumeke wokonyorera endagera gose bintu birengete endagera abantu bakuria chinga kibono babere bakoboria eserikali kurigereria engane ywe chinga ki atigera matukabere gokoro mwaka na kwarigania mwaka muya oyibono babere no gosemeria nga ebintu mbichigonchoreria nabo igo gokinia amagimabo asenchira engiya okwana chinga kyecho nigo bono gati abamenyabwe bigo bakwanira gati yamagenderero airanete maigase county ya Nyamira sebarurokoboria ochia saba MCA kubwatana n'abarayibe county yekoragwo n'umugabana Amos Nyaribo eriyo kogenderera gokora emiremo sebatebirenga engusanano nigekonekia osinigo gosegeta amagendero gotakoreka asebinyoro omuri kitu fatika December niga ikachinsemecho no gotore ne robotiro kubwatia ekero abange bagenderete kuganyirira umwaka oyo w'ekirububire na 2025 gochia goika omwerio inse ya matukabire aribosio natosoe asomwaka w'ekirububire na 2025 nigo ense mugete yabamenyi be county ya Nyamira besokire na kubwatuka ebirengerero byabo anene ase uchumi yense umwaka w'ekirububire na 2025 naboigo okugania kwabo asomwaka w'ekirububire na 2025 Kenya yaito twachire kurigere none biashara togokora maene nigo tuchandegete nabokorete bintu byagundira gwasengenje kibesi kitayo twari gosabaga Kenya yaito abarayi baito batokonye ekiagera nga barigereria omwana inchi yabona uchumi bune yo mwaka oyo togikokora abantu abange bararetenjara Christmas mbabwate kende bakoria one sukuru fees none ezigento bategemete buna echai eyaba yeri mono sana mbarengere twese ko bainsenga nje kabi nonya mbono muntu ndo tabwate ngombe mwana abana abange mbakwanda sukuru none CPC yaja kumati none abana buna baeta yembaeta lakini mbagende sukuru asengenje uchumi ere nkongu igobono gaki abarayi baranyare ko babako baito tubwate banyare ko babako tokonya igoro ya uchumi yoka nero yatosumbuira maene Deo to kurara anchara to kirase wono to chande kita maene
aiga boigo bakwaneire eki kyabeire gekwirira ukuratira kwa magenderero Nyamira eki basioriri buna nokung'usanana ogotindi oku kwabeire gokwenekiwa gati ya ba MCA ba Nyamira na boigo eserikari ye kaunti eyo ekuragwa n'omugabana Omoske Amos Nyaribo. In fact iga Nyamira it has been 3 years na ndekero tokoririria miaka 3 asobokole bwa amagendero yani ntoranyora kende toratebe na twanyorire gintu kiri tangible development eye yaretero ne chibura buru chiarekane chiabere chinyinge asokung'asana kwabeire asabara ya MCA. I actually contested for the seat of the speaker in the county assembly akare bura buru yarenge gari egesegire gari ni personal interest y'abantu bakorige ni personal gains elinde batiga amagendero gosama agento kali abananchi batete. Actually when togosa 2026 ngosa banyasaye baira ni chinkoronse kero montaira ni enkoro ya ense gabanache baikaranse n'aba MCA bae bakorera abananchi banyamire gasi so Nyamira yaito mangana corruption yari chi office gorogaria mwaka Nyaribo ona ari komusaba sana omwako oyo gocha ekebindi kyatigere kamo ateme sana ateme atigana n'obukurumyo babantu baya bakona koira chibese chi office chiabire chiabanyene abari bari gorari nabo na education ngose yari kubunese Kubwatikana naya nigo basemiria abarai bonsi omwaka omugia gotiga chisegi na barakora ritangania magenderero ayo achagetigwe emyaka ya kurwa maega kurende ataraera egati yabo egetikia manga amagacho ya bisi omugabana amagacho ye bunge ya Nyamira industrial park egati ya magenderande amange engana batebire egwenerete kwegwari bagari nene omwaka omugia Nyamira ntobo atigetipi egetikia manga egabana gatebanga keroisiare egeteneine nkirakorwa county assembly yanse tekwagachwa nigeteneine tegenderereti tokogenda Sironga industrial park eganswa nigeteneine etwarenge gosabanga omwaka muno gochigwansa omugia ebintu ebi ato araisi stadium ere amanga aya industrial estate Sironga etotagete kororebe complete ya county assembly yanse tunanyagarama ere eroisi gwere affordable houses chance tune president ekabeka chibesoro ntotagete nega county ya province tinkobekere beso kiere ntonyora abana baitu banyore gasi gari affordable house bakore emirimo na barabu benyorere risiki yo negati yebirengererio kurwase ensemogete yabamenyi kurwase county ega ya Nyamira abo babire bakubwatoka anena asamangana y'oburai naboigo uchumi yense asomwaka oyo iga o 2025 naboigo ekibaganete gechikobagie gwikiraniwa asomwaka o 2026 hinko reporter Gatembe kuraiga ase chinsemo Nyabite eyegotoke meya ward ya township west Mugirange county ya Nyamira Jeff Tigad Gisemba gotigara ase county eyo ya Nyamira buno enchira yamo yo kubasira gosekwana no koboko guchesa abantu bari no konyora wainse nigo lituko lya lero omwemsi we ward ya township county ya Nyamira aserieta Duke Masira anyara kubwato kobokonyi guchesa mutakano yomo asabaga komoa eng'ombe gose etugo yora chikoboge komokonya kwegendereria naboigo gukinia enka yaye kubwatakana nigenke yuere noburemeru wainse chinga kecho abamenyi be county eywe usabeseme yo nigo bagokero gekorekyo na kwirineria ng'ambu yamono nabo kumubolia omu MCA korambura kigima okoboko guchesa abantu bari batari kwenyara ekiagera nabange bakwamete ase binyoro baganetie konyora obokonyi chinga ki echecho omurikia mangana Paul Kapokara nigekira nase kenyore kyon na gotolgania robotiro kubwatia bunenjira yemo yugwikirania chira chiri anyarete kwabaga kubwatuka uchese kenyore keigana nina asenga yomuswatu yiga mutakano asireta kerubonya ngau oyo mugakoye anyarete kwabaga gusiribuge mabwa yase amatukabwa ngwiga nigo mwakilishi we wadi yiga ya township Omoske Duke Oyagmasira abwatukire obokonyi bw'eng'ombe eyo eratkunyara kwabaga gokonya ukini abana mugako Monica nero sirete ruko kusakari ona kiro mushimi watara guchumuchi uja karoba kongwale ngororo muswati utigirwa abana bake akonyara kubakini tabwati eni sauce mushimi wakali irana ko mwale eng'ombe ko makonya
ando nyekira next kulia leo family abana batigira bake kwaro nakamana kagatigiru kagatigetu no mugaka naise wana nekonye family asenye kinya bana nigento kurengana mona bamenye ku research nseme chiga bakorwamo na Monica Omanga bagendere ko babakogokera na gogetogia ase batebire mbati kunyariko bakonyora umweso kubatikana mune ngombe yiga bairwe incho na bata kingo sere guno mugaka na akero mweshime wa Duke ngambi ya mone tabwate nekerengo gakie tole no mogoko monene umwesimi goito Duke asama yabeire gotokorera ase Nyamira county igeto gogete tole no mogoko bwo kumia akonyira abana batigire bimwererega engombe cyo kubakonya amabere banyu Nengana bamenya abaga bagendere ko bakumuburi muskidi uko yaga masiratanya ko bagakorosa ko bakonya bali habo konyora kuru wense ase binyero au arosa gokonya asabantu gokonya na sako rustari emero amente kane botambe musabera mwesimi wa Duke mbuya mono na inde Duke ogende Duke ay no muntu itokoro wesene na ntu wanjete na ay no tuwanjete Duke togo sabero obugeni obweno kwa bwango egero ndiro konya abantu bawase na mbaisa kumwisimiwa toro sako konya. I would say that we like Mwisimiwa Duke Oyagi Masira very so much. Egingo reporteri kitasene wanchete kya katembe kurugiga sekenyere kya seneno ego toka ime yewadi ya township ime ya bunga ya West Mugrange county ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp Okara kogenderera wetero soroboti oruo abasaye nigo bagendete gosegetwa kubwata ibibande nabo kubwata chikura asokwerikia unenjire yemo yo kwyarigania ko baba chikura sobochori obonene buri bosio bu mwaka wa 2025 na ibere elioko beka abisi abarayi bali bagwenerete asogwikirania magenderero asebinyoro kuko na chinga ki chio nigo omwana siasa kurujinse mochia Nyamira Duke Obangi oyuo bono orwa okubulia ochia asabanto kumosira Dr. Fredo Kengo Matiangi buna abagusi gosoro gongoro bagusi unenchire yemo yokomo koboko asobochorio bonene bukoriye kirokyo burayi bwense chinga kyo boigo nigo akwanira amange igoro yabalia bagenderete gukwana koba abanogeri bo mugusi engana bakagusira engana arorekana kagusiema kiara nagoteba nabere buya kumusika Dr. Fredo Kengo Matiangi asebire biga ekiagera nere ole omuwakilishi wabagusi kwa jumla Toyote ya wananchi togo swa 2027 tutaitoro si serikali ya njita mwananchi na anda toa promising ngake togo ile serikali 2027 intu togo jikwegi meria esubugu gato na wananchi igo as a agenda 27 tuwabire tokurwania obora yobobe nando mwakoro cha 2026 eturaji ko baba be mono ndoji gwanja corruption nande mora yonde bwensi ogo chikogenderera koliye bintu bya bananchi wikatu wale chinga kichingongo wikaturwani torenga abananchi banyamira banyoro bokene nande togosaba abananchi monso Nyamira ga dotenene no Mosco ito Matiangi ono mwano ito Nyamira ne bedroom yae na bosongo boigo abandu baito bwate chikura mwangongo once bawda chikura jeto ne chinge but we have numbers ekerotara Kenya yonse woikonyo romo gusikeras there is no way mura denge dore minority when we are everywhere igo as a agenda 27 we are going to spearhead vijana yuda wa chikura vile nyomba we will start an operation bagosoka ku nyomba babwata chikura babwata ibanda inere agenda itenene erabe 2026 no kurwani urayo bobe boika tonyoro bwene n'abananchi banyora maendeleo ukuje kusema tuweni wewe ndio unaongea kwa niaba ya jamii utatuambia siku gani ulichaguliwa na kina nani walikuchagua. Sisi kama jamii tunatambua kiongozi mmoja
ambaye ni Fred Okengo Matiang'i na ndiye ataunda serikali ya 2027. Omumanyi o ICT Gertrude Nyatichi Mogoi nigo wanatebire ng'ana bere buya abasubati wesokia na kurwanirira ebirogo ao bunenchira yamoyo kwenyorera libaga asuburai asatebire ng'a teribiya abasubati kwenyorera ebirogo byogochorwa byoka gose nomination kurinde mbabwate libaga ligwenerete buna abasacha aso kwerwanirira bunenchira yamoyo wakerwa chikura okwana yaiganya tichiniga yakwana chinga kyarenge chisemo cyabo machoge asebona ruro koboria nege kurege tindu kya sabangina wesokia na kwerwanirira abasubati kamoranje tiago compromise values tiago compromise morals just because you want to climb the ladder of leadership. As ensebuna Rwanda, ensebuna Botswana, ensebuna Namibia, abasubati niko bari in the leadership, na niko bari abange, na niko bari welcome into the table of making decisions. Lakini kwa kweli what is happening in this country? Kama kayanga ntuni kwa tonga mna flower girls. For how long to wacha kuna flower girls to kuwa misused just because you want to climb the ladder of leadership. Kama na jaba subati, I know what whoever regard know what abana tinyaruka. Would you really want her to be used like you have been used so that we can get this on merit because we have gone to school, we are competitive, we can as well make decisions. Chile sound. Na ande if you want something done, tell a woman. But if you want something said, tell a man. Meaning, abakungu, we can bring change and a serious change. We will make sure our community is standing firm by the decisions we make and make sure until we are involved in decision making. I'm not attacking you, but it's high time we start now looking at things from a different perspective. We got to live in a different way. They need to earn respect that we need as women. Omwanchwa omurigireria roboti oruna rurogo toikia omwelio ekionga chinsainye ekerere tichirimo chitarike 29 na mange twabere togosanga na mange abere gakoneki wa chinsemo ao anene kero tugatia matukabere kwarigani mwako muya nabagani iri obotagali boro buya ne chinga kichingororo chinga kimangana tukubati 2 yegetaseni kyagetembe litera ne gonkoro kwa dipo na asanya asensemo yimanyelio nigo tukubwatarana na Wilson Makori igoni gona tebire nga mutwaro botuko bya nobo toeru tomenane ekero mungu warancheli tukolinde naboigo nabawishairi amaya nabego ko batebinga happy new year 2026 in advance as we hope it will be a year of prosperity, growth and development. Good night.